Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama kami di channel Bang Syakir. Baik teman-teman semua, di video kali ini kami akan membahas atau berbagi pengalaman tentang bagaimana cara mengatasi ayam broiler atau ayam potong yang terkena ngorok atau biasanya kita kenal dengan penyakit CRD. Baik teman-teman, bagi yang belum subscribe channel ini, mohon untuk subscribe terlebih dahulu agar tidak ketinggalan video-video selanjutnya dari kami. Nah, jadi sahabatku semua, di sini saya akan mengatasi penyakit ngorok pada ayam dengan sirup enroksin dan juga daun pepaya. Untuk sirup enroksinnya saya larutkan pada minuman ayam. Dan untuk daun pepayanya saya campurkan dengan pakan ayam. Nah, mari kita simak videonya dan jangan di skip agar teman-teman bisa mempraktekannya juga di tempat teman-teman. Oke, baik teman-teman, langsung saja kita praktekkan cara pembuatannya. Di sini kita siapkan terlebih dahulu sirup enroksinnya. Kemudian kita ambil induk enroksinnya sebanyak 5 mili dengan jarum seperti ini ya teman-teman. Kemudian kita larutkan ke dalam air sebanyak 10 liter. Jadi untuk 5 mili enroksin kita larutkan ke dalam air sebanyak 10 liter. Dan untuk sirup enroksin ini selain membasmi CRD juga bisa untuk fulorium atau berak kapur dan bisa mengatasi atau membasmi penyakit yang disebabkan oleh mikroorganisme yang lainnya. Dan untuk pemberian obat ini kepada ayam itu kita berikan selama 5 hari setiap pagi dan sore. Berikutnya kita siapkan rebusan daun pepaya. Kemudian daun pepaya tersebut kita potong halus-halus ya teman-teman. Kita rincang halus dan kemudian kita campur dengan pakan ayam atau pur. Lalu kita aduk hingga daun pepaya dan purnya itu tercampur dengan merata. Dan untuk merebus daun pepayanya kita kasihkan sedikit garam untuk membuang getah yang ada pada daun pepayanya. Dan ini kita berikan kepada ayam itu setiap pagi selama 5 hari berturut-turut. Sedikit informasi bahwa manfaat dari rebusan daun pepaya ini yaitu untuk sebagai antibiotik untuk membunuh bakteri yang ada pada ayam agar ayam kita tidak mudah terserang penyakit. Mungkin cukup sekian ya teman-teman semua video singkat dari saya, semoga bisa bermanfaat. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.